E kmal ungil el ita sils el mo er a rokui el chad el mo sebechir el kuk tune in el mer tia el kmal tokubets el sbedek. Me tia sbedir a rubekul a dedelil. Ng ngar er ngii a Ulengchong Takeo Rengiil, me a Johnson Toribiong, me a Rangem Sebastian Andreas, me a Senator Hokkons Baules, me a Noah Idechong, Bedul Meluat Telei, me a Delegate Sebastian Marino el ngii a Heimong, me a Ngirbengchal Ben Adelbai, me a Iechad Spoons Takada. Me tia el sbedir tirka el rubak a olengit er kid el rokui a rechedal a dedelil. E ouchais er kid el kmo a ta er kid er a Justino el kmo ng ousbech el mo er a ukeruul er a Taiwan. A Justino a ngelekel a Marchau. Me ng klou a chelebuul er a beluu, me ng aki olengit er a rebek el chad me le mei me dengesuir. Ng ousbech er a bekord e eua el telael el kluk el mo sebechel el kudmeklii ngii me a chad el escort er ngii el mo er a ukeruul er a Taiwan. Me aki olengit er kid el rokui a retiul a dedelil me mei me dengesuir a ngka el ta er kid e ng kmal lousbech a ngeso. Aki olengit me dodak el rokui e dengangelsuid el mei er tia kid el basio, mei er a blik, ngak el Joel Toribiong, er sel bita er a bank, Bank Pacific, er a bekord e 5 el klok el mo lmuut er a 7 el klok. A chebuul a Justino me ng kired el me ngosuir. Me dekasbesubed e be dengesuir a Justino. A Rubak lomekngeltengat er kid el rokui. E sel sils a August 24, el ongeua el ureor. E a basio sel bita er a Bank Pacific er a medal a blik. E a taem a 5 el klok el mo lmuut er a 7 el klok. Kom kmal mesaul, e ng diak mobes el mei me dekaingeseu.